Sterileiddio. Mae'n bwysig iawn bod pob darn o gyfarpar bwydo yn cael ei sterileiddio i gadw'r baban yn ddiogel rhag heintiau. Mae hyn yn cynnwys poteli, tethi, dymis, arbedwyr tethi a chyfarpar tynnu llaeth. Ar y ward, dim ond un dull sydd gennym o sterileiddio cyfarpar, ond eich dewis chi yw pa ddull sterileiddio a fydd yn gweithio orau i chi gartref. Pan ewch adref, bydd gennych lawer mwy o opsiynau. Sterileiddio a rhoi'r, sterileiddio ag ager. Mae hyn yn golygu defnyddio cynhwysydd ffwrn figrodonau. Sterileiddio'n trydan. Gwnewch yn siŵr bod agoriadau'r poteli, y tethi neu'r pwmp bronnau wyneb i weired yn y sterileiddydd. Berwi'r cyfarpar. Defnyddiwch sosban fawr a beriwch y cyfarpar am o leiaf 10 munud. Cyn sterileiddio, golchwch eich dwylo a'ch arwynebau gwaith yn drylwyr. Bydd angen glanhau pob darn o gyfarpar cyn ei sterileiddio. Sterileiddio a rhoi'r. Mae hyn yn golygu defnyddio cynhwysydd glân a oer ynddo, ynghyd â hylif sterileiddio neu dabled sy'n hydoddi. Gellir ei prynu o'r archfarchnad neu fferfyllfa. Sicrhewch fod y cyfarpar dan lefel yr hydoddiant yn llwyr, gan ei adael ynddo am o leiaf 30 munud. Rydym yn defnyddio bagiau sterileiddio y gellir ei rhoi mewn ffwrn figrodonau. Y drefn yw rhoi'r cyfarpar a 60 ml o ddŵr mewn bag sterileiddio, sydd wedyn yn cael ei rhoi yn y ffwrn figrodonau am 3 munud. Nodwch y bydd y bag yn boeth iawn pan ddaw allan o'r ffwrn figrodonau, a byddwch yn ymwybodol y bydd y cyfarpar hyn yn hynod o boeth yn dibynnu ar eich dewis o ddull sterileiddio. Gwiriwch am ba mor hir y gallwch adael unrhyw gyfarpar nad ydych yn ei defnyddio ar unwaith yn unol â chyfyrddiadau'r gwneithurwr.